Indak ino ge awak barumah ketek tu. Ambo rumah ketek, rumah ambo ketek sajo, namonyo BTN, bangunan tidak normal. Ya. Ndak ino ge awak. Partamo sakali awak ndak ngontrak lai, Pak. Kalau awak di rantau, Pak, urang mangontrak rumah ko ambo tandoi, ya, itu tengkulak sadonyo. Gaji awak ndak naiak doh nyo naiaknyo. Kalau ndak muak manaiakan se rumah tu, nyo mintak, ado-ado se urang nan ka mamakai rumahnyo tu. Iyo mantiko lah. Nah, ndak ado nyo nak manolong. Tiko. Nan gaji ndak sakali satahun naiak dah. Kontrak rumah, naiak sakali satahun. Ha, di ambo dulu tu, mangko ambo ambiak se rumah tu lah, KPR BTN. Ya kan? Ha, dek malalui Bank Tabungan.